guys, selamat datang di Northernline. Kami sedia berbagai macam stripping yang keren buat motor kamu nih. Untuk motor apa aja ada di sini loh. Kualitas dijamin oke. Produk lain belum tentu sama. Produk kita sudah laminasi dan sudah cutting pola. Jadi tinggal nempel guys. Gak perlu repot-repot lagi motong. Yang kepo bisa langsung order sebelum kehabisan. Atau kalau mau nanya-nanya dulu, bisa chat dengan CS kami. Terima kasih banyak. Selamat berbelanja Gansista.